Ay, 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 azul fell-awen arkulli. Azul d aḥmayan akk i leḥbab anda ma tellam. Acḥal ayagi nɣab fell-awen, beɛd nɣab fell-awen, ccah, iwa-yi, tettarasem-iyi, neɣ? Tettxelliṣem-iyi? Ur tettxelliṣem ara. Ɣabeɣ, ɣabeɣ. Bah, voilà, c'est ça la vie. Des fois, nekkini, j'ai pas le droit de m'absenter, non? Donc, azul d aḥmayan akk fell-awen, lukan bernin, meskin, acḥal ayagi yeḥzen. Acḥal ayagi yeḥzen ugambar-agi. Aql-i deg uxxam-iw ajdid, j'ai déménagé. Daɣen d tamazelt, ur wulfeɣ ara akk ciṭuḥ deg umkan-agi. D axxam, premier étage, d Iṛumiyen i t-yefkan, mačči d Leqbayel, mačči d Aɛraben. Voilà, fkan-iyi axxam, des escaliers en bois, deux chambres ifsawen, un salon, cuisine, jardin, incroyable. Annect-en akk lpiṭrul ur nesɛi ara axxam i tmurt. Armi d-nruḥ ɣer Fransa i nebna i tmurt. Urǧa win turǧa teryel, ɣas ul yettraǧun yuyes. Araǧu yuɣal d lbaṭel. Araǧu yuɣal d lbaṭel. Ça se voit, non, hein? Voilà. D ṣṣeḥ, j'étais malade, j'étais vraiment malade. Tusut, akk aṭas n leḥwayeǧ akken yeṭṭfen akk-nni. Une bronchite, un petit peu d'asthme, ciṭuḥ la tension tuli, zzɛaf, aylas, akk-nni, mais ça va tura. Ferḥeɣ mliḥ s wayen neqdec akk, s wayen deg wasmi nxeddem les lives. Aha nufa-d iman-nneɣ anda nessaweḍ ciṭuḥ, nbuj akka cwiya lɣaci, nbuj cwiya les esprits diɣen, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Aṭas i d-nuker ar wiyaḍ, nenna-t i medden, aṭas i d-neɣra anda nniḍen, nesḥfeḍ-it i wiyaḍ. Aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥa akk kenwi diɣen, takit vous m'encouragez. Xas akken tiswiɛin ttilint ciṭuḥ, amek ad d-iniɣ, les dépassements, des fois c'est normal, on est des êtres humains. Nekkini d idammen i sɛiɣ, mačči d lpiṭrul i yettazzalen, mačči d Butefliqa nekkini. D idammen i sɛiɣ nekkini, d idammen, ttuɣalen d izeggaɣen, ttuɣalen d iwraɣen ma setḥiɣ, sɛiɣ les pulsations, sɛiɣ les sentiments, sɛiɣ d idammen i yettezzin di les veines-inu, mačči d lpiṭrul-agi n Lezzayer. Voilà, donc c'est normal, des fois, idammen-ik ḥemmun, ad tzeɛfeḍ, des fois, iles-iw diɣen takit, des fois, yettuɣal d taqabact, c'est normal, iwacu-t ih? Des fois, din ayen yelhan, des fois, donc, akkagi, nekkni nekker deg yiwet lḥaǧa, seḥfaḍen-aɣ imawlan-nneɣ si zik, qqaren-ak, a weddi, llant tlata leḥwayeǧ di ddunit. Il y a trois choses applicables. Une règle dans ta vie, si tu veux réussir ta vie, applique-toi cette règle. Applique-la. D acu-tt? Yenna-yak llant tlata leḥwayeǧ, tesɛiḍ afus-ik, tesɛiḍ aqemmuc-ik, tesɛiḍ ameẓẓuɣ-ik. Afus, ma yefka, ad d-ijmeɛ. Aqemmuc, ma yenna ayen yelhan, ameẓẓuɣ, le retour-ines, l'écho, ad d-yuɣal wayen yelhan. Aqemmuc, ma yella wayen n diri, l'écho-inek ɣer umeẓẓuɣ-ik ad d-ittuɣal ala ayen n diri. Ma theddreḍ ɣef medden ayen n diri, tettergameḍ, après keččini ad tesleḍ ayen n diri, ḥaca ayen n diri i k-id-ittuɣalen ɣer umeẓẓuɣ-ik. Mi afus-ik, ma yewwet, ḥaca tiyita ad d-tewteḍ. La preuve, aql-aɣ nessaweḍ ar ugad yeččan Lɣaci, ugad yiwten medden, atan tura ttewten. Ad nleḥḥu ar dinna, justement. La règle-agi, lejdud-nneɣ, Leqbayel, i ɣ-tt-id-sḥefḍen, i ɣ-tt-id-slemden, netbeɛ-itt. Netbeɛ-itt akka cwiya, mačči mliḥ. Yella wanda ula nekkni nettwet, yella wanda nesla lehdur diri-ten, parce que nenna-ten. Yella wanda nettwet, parce que newwet. Yella wanda neɣreḍ ahat ula nekkni, parce que c'est normal. Yettuɣal-d l'écho. Voilà. Donc, la règle dans la vie, ilaq ad tili d tagi. Bɣiɣ ad nehder cwiya ɣef kra n leḥwayeǧ akkenni, ugad iqeddcen akk di Facebook, Maǧid Ɛeggad, am Ɛmiruc, am Mexluf-nneɣ, am ugad iqeddcen akk meḥsub, am ɣef aṭas, aṭas, yeɛni, Ben Ḥemmuc, Malek, am Nna Baya, ugad-agi d ad-yettekkren akka ad qeddcen, walaɣ zgelli yiwet teqcict di yeɛṭi ṣṣaḥa, tkumaṣi bien, wigi akk iqeddcen akk di Facebook, yeɛṭiken ṣṣaḥa, d ayen yelhan, ur ttagadet ara, ur ttagadet ara, il faut continuer, ayen tessneḍ ad t-id-tiniḍ, parce que atan tura mačči ala Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, i t-id-yennan, yella déjà wawal-agi, qqaren-ak, celui qui ne sait rien, celui qui sait. Celui qui sait et ne dit rien, yeɛni, c'est un criminel. C'est pas uniquement un imbécile. Xaṭer win yessnen, ur d-yeqqar ara, ur d-ihedder ara, wellah c'est un criminel. C'est pas un imbécile, mais c'est un criminel. Ilaq ad d-yini, ilaq ad d-yini ayen yessen, ad t-yesseḥfeḍ i lɣaci, ad ten-yemmel i medden, bac akken ad navansi. C'est ça. Axaṭer tura ma yella nekkini, kra n wayen ssneɣ, ǧǧiɣ-t i yiman-iw. Mais après, je fais quoi? Iwacu i d-kkreɣ, iwacu ɛaceɣ i ddunit-i? Ala, qqaren-ak zik-nni, il faut tout un village pour élever un enfant. Ça veut dire quoi? Il faut tout un village pour élever un enfant. Taddart kamel bac ad d-sekren agrud. Taddart kamel ttparticipin pour élever un enfant. Tewweḍ yiwet teswiɛt anda d les escaliers i d-iskaren les enfants-nneɣ akken i sen-iɛǧeb. C'est normal, ma yefken axxam i le bâtiment, ad k-d-rnun une famille n Waɛrab, une famille, ur ẓriɣ d acu-tt, c'est normal, après, c'est normal. Ad tuɣal l'éducation tbulversi. Donc, aṭas i iqedcen di Facebook, aṭas i ixedmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, ɛṭiken ṣṣaḥa. Vraiment, d ayen yessefraḥen. Xas akken tikwal yettili lxilaf, yettili umennuɣ, xas gar-aneɣ nekkni diɣ akkagi, des fois, ur nettemsefham ara gar-aneɣ, nekk ad xedmeɣ un live, netta ad ixdem un live, wa ad ixdem un live, wa. Donc, nferreq, kul yiwen acu d ddin, kul yiwen acu d, maɛlic, l'essentiel, le message yewweḍ à le peuple, atan aṭas n lɣaci i ifaqen, aṭas n Leqbayel i ifaqen. Leqbayel d Waɛraben déjà mačči d atmaten. Aṭas i ilaq, ilaq ad nẓer akk yiwet lḥaǧa, nettwakellex s Waɛraben-agi aṭas iberdan. Donc, ad ken-yehdu Rebbi. Tagi tettruḥum akka lɛaṣima, akkenni, xawa, xawa, selmiya, selmiya, xawa, xawa. Ay, ḥcan-awen-tt, xlaṣ. Dayen. Ils vous ont eu. Tura teqqarem nutni d lmuslimin, ula d les Turcs c'est des musulmans. Ruḥ ad tiliḍ xawa xawa yid-sen. Ula ad tkerzeḍ s wenziz. Ula l'Indonésie des musulmans. Ruḥ ad tɛiceḍ ɣur-sen. Ula ad xedmen tinqalin. L'Arabie Saoudite c'est des musulmans. Ula ad tuɣal d l'esclave. Lkuwayt, kif kif. Imaṣriyen, ula ar d-rni aɛrur-ik d abendayer. Les Arabes les plus dangereux, les Arabes les plus dangereux, c'est les Arabes qui ont quitté Cham, qui sont venus en Afrique du Nord, beaucoup plus en Algérie, i tura ḥeṣlen ar zdat 30, ar deffir 40. C'est les plus dangereux. Les Bnu Hilal, arraw n Bexta, c'est les plus dangereux. Ha, a Leqbayel, méfiez-vous. Parce que nutni, ur neqqar ɣer zdat 30, ar deffir 40, bac ad yuɣal ar uxxam-is, ar wakal-is, il n'a plus d'akal. Ur t-bɣin ara même pas nutni tura. Il a tout perdu. Llan ugad i d-irécupérin akal-nsen di un peu partout, hein. Llan, wellah ar llan. Wellah ar llan, je connais des Marocains arabes, d Aɛraben, eh ben, récupéren-d akal-nsen un peu partout di le Moyen-Orient. Mi wigi nneɣ nekkni Algériens, tarix ulac. Jeddi-s, 1938, Ikfa lfilm-is. Ur ḥedd ara d-yaf anda n wansi-t. Ma s-tenniḍ a weddi kečč d Bnu Hilal, nekkini xaṭi. Je suis algérien. Ḥerq ddin n baba-k, les Africains, c'est des Algériens. Les Africains, ils sont pas algériens, ils sont pas arabes. Un Africain, c'est un Africain. Un Africain du Nord, c'est un Berbère, d Amaziɣ. Ur yezmir ad yili d Aɛrab. Donc, ma d Aɛrab keččini, truḥeḍ-d anda nniḍen. Ameɛna, Allah ɣaleb, diɣ ur yeẓri ara. Yella wacu ɣ-ǧǧan. Atan a sidi terram-tt akk d lislam. Af lislam, nuni c'est des musulmans, kečč d amusulman. Aqbayli d amusulman. A xuya, nekk d amusulman d aqbayli, netta d amusulman d aɛrab. Mačči yiwen ubrid-nneɣ akk. U yerna lislam-nsen s ddreɛ i t-xedmen yimawlan-nneɣ. Yaxi s ssif. Ɣer, truḥ ad teɣrem Bnu Xeldun d acu d-yenna. Ruḥ ad teɣrem ciṭuḥ l'histoire ar deffir. Ttruḥun-d s iɛudiwen, ttafen-d imawlan-nneɣ i lexla, ttawin-d ssif, ad ttɛeggiḍen Allahu Akbar, imawlan-nneɣ ttɛeggiḍen Allahu Akbar. Wellah ma ẓran akk msagi d acu-t. Wellah ar baba-s yerḥem Rebbi, ma yeẓra acu d Qul hu Allahu, ma yeẓra acu d Ṣṣafir Allahu, ma yeẓra d acu. Yerna yettruḥ ar lǧameɛ, am asmi qrib dayen, yettruḥ ar lǧameɛ, ma yeẓra même pas d acu d lḥemdulillahi, ma yeẓra ad ṣubben lɣaci ad iṣubb, ad d-ikker ad yali, dɣa dayen yekfa, ad iruḥ s axxam ad. C'est pas nous. Tebɣiḍ a xuya tineslemt-agi keččini, mais ur yettawi ara aɛrab s axxam. A xuya, ruḥ ad tettẓalleḍ, ruḥ xdem ayen i k-iɛeǧben. Mais en tant que berbère, sans toucher à ta maman, ur sbeddil ara yemma-k s Bexta, ur sbeddil ara yessetma-k s yessi-s n Bexta. Yessetma-k d tiqbayliyin, ttlusunt taqendurt n Leqbayel, tafulart, ḥettem fell-asent. Ini-as xas nekki, xas a xuya d inselmen, ini-asent a xuya nekkni d Leqbayel, nekkni d Imaziɣen. Garder notre dignité, notre honneur, notre origine. Iẓuran! Han tjurna akk qquret, c'est bon. Ṣerɣem akk iẓuran, dayen. S tneslemt. Ad k-itbeɛ waɛrab. Qqaren-ak iṭṭamaɛ ula deg laxert. Ad temmteḍ, ad tnadi lǧiban-ik. Aɛrab ur yelhi ara. Awal-a yenna-t-id Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Fket-iyi-d aɛrab yelhan. Asmi s-yenna yiwen, yenna-yas, a Dda Lwennas, wellah lhan waɛraben. Yenna-yas, awi-yi-d adfel yeḥman, ad k-d-awiɣ aɛrab yelhan. Ma yella wi bɣan ad d-yali, ma yella wacu ad d-hedrem. Ad nruḥ ar Nassim Dini. Allo. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Ça va? Allo. Oui, ak nsella, azul a Nassim. Ça va? Wellah ça va, gma, i kunwi? Wellah labas, aql-aɣ. Amek, terwi tmurt-agi? Nekkni ass-agi d abruri. Ha? Nekkni iwet ubruri ass-agi ɣur-neɣ. Iwet, wellah. Sidi Ɛic. Nekkni dagi i Fransa iwet ubruri, i dinna. D lehwa kan dayi, isigna d lehwa. Ah, d'accord. Acu ara tiniḍ, yeɛni, akk ɣef ccɣel-agi iḍerrun akk di tmurt tura, amek ara naf ixef-is? D acu? Ayagi d-xeddmen akk i tmurt, acu tenniḍ deg-s? Wellah, ar nekkni ar daya atan terwi. Amek? Neẓra akk amek ara tedder. Amek ara teḍru yid-neɣ tura? Ad nuɣal d axxam n iqewqawen. Ha? Teẓriḍ, axeẓru ccɣel d taḥkayt-nni uccen d yizem. Ah, lukan uccen d yizem cwi, ad tefrur. Nniɣ-ak, Teḍra d tin ayen isi d wuccen mi xedmen la course. Ani ruḥ uqcic. A Dda Ḥma! Anɛam, amek? Azul a Sennani Murad. Acu yak tucunṭer-nni Sennani? Amek akka tettiliḍ? Acu yak Amek akka tettiliḍ? Labas? Labas. Acu yak tucunṭer-nni Sennani? Kuza kan d ayagini. Awe. Ay qeddec lɛerab, ṣṣeḥ. Ixdem aṭas, ixdem lḥaǧ lɛali ɣef idurar, a sidi. Yak ça va? Ah, bien sûr. Wallah, labas, wallah, c'est un plaisir. Amek teḥliḍ cwiya, nnan-iyi-d tuḍneḍ. Lɛaruḍ neɣ ciṭuḥ, mais ça va, atan, waqila, niqal d nekk ara yawi Ɛezrayen, han ibubb Butefliqa. Neɣ waqila d anak tlizimam. Awa, niqal Ɛezrayen ixdem-iyi la liste-ines. Après, wala ulac, ulac iṣeddiyen, ulac ayen, dɣa ixdem winat. Parce que moi, ad ixessi portable-agi, acuɣer akka? Ay, ay, ay. Qu'est-ce que c'est que ça? Voilà. Allô? Ayen akka ttruḥun akk tura, mi d-yenṭeq kan ciṭuḥ, ad s-kksen ayen. Ad d-nsali abɛaḍ nniḍen. Allez. Ah là là là, wagi k-iqerreb vive les Arabes, l'islam nous unit. Tura ma tefkiḍ weltma-k i waɛrab, nekkini, c'est pas de ma faute, hein. Eh ben, tu n'as qu'à les suivre et tu te casses de mon live, c'est tout, hein. Dagi ad k-d-iniɣ a yemma, acu twina tuɣyul-agi tura, n arbar-agi, n uɣyul, va au diable, kina, sfeqɛeḍ diɣen. Wagi k-iqerreb vive les Arabes, vive les Arabes. Ddin Ṛebbi-inek, am kečč am les Arabes-ik akk. Ay aɣyul. Kksen-ak akal, kksen-ak yemma-k, kksen-ak tameslayt, kksen, ewt ar lǧib-ik, ini ɛeddin n baba-k. Ma tesɛiḍ la carte d'identité s teqbaylit, ay aɣyul. Ccmata. Yenɣa-yi wagi, vive les Arabes, vive les Arabes. Deg mi d-yeqqim vive les Arabes. Ɛeddin n baba-k, tura ma weltma yessetma-k tefkiḍ-tt i waɛraben. Nekkini acu ay xedmeɣ nekkini? Asmi bɣiɣ ad zewǧeɣ, ur yi-d-tefkiḍ ara. Bah, efk-itent i waɛraben, fiche-moi la paix, hein. Oh là là là. Va nous emmerder wagi, hein. Aïe, aïe, aïe. Bon, je... Je commence vraiment à m'énerver, hein. Oh là là. Bon, ma yella wi izemren ad d-yali. Wallah, nekkini, je suis crevé, aytmaten. Azul akk fell-awen lḥaṣun, azul Nna Baya, azul fell-am. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Aql-i beddleɣ amkan, Mulud Kacir, azul a Ccix Lmulud, azul fell-ak d aḥmayan, wagi si Kanada. Azul a Lmulud a gma, azul d aḥmayan fell-ak. Nḥemmel-ik aṭas a Ccix Lmulud. Ça va cwiya Dda Ḥmed, oui ça va. Ɛumar Kasal, azul fell-ak. Keččini ay aɣyul a Tiṭu, la crime-agi, a ḥin iɛeddin n baba-k ma tesɛiḍ. Je sais que tu es un bâtard, mais je m'en fiche. Vive les Arabes. Donc, ur fhimeɣ ara nekk wagi acu d-iqqar akkagi. Salle de la paix, de la paix. Bon, i wagi d acu tura wagi daɣen tikit? Allez. Oh là là. Qwan, qwan ziɣen takit, qwan. Nehar qwan a wladi. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a yemma Awcar. Wallah, ruḥ ad twalim ssaɛa ad xeddmen di live. Wallah. Tura akka nxeddem ayen umi nezmer a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oui, ça va tura. Donc, ma tennam ilaq ad nkemmel ciṭuḥ, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, Ḥamid Gilbert, azul fell-ak. Vive les Kabyles, tuɣal-d ssinima, din Ṛebbi-k. Wallah, tuɣaleḍ ssinima. S tezmert-ik, bravo, a Dda Ḥmed, iman-ik. Un grand bonjour de Paris. Ziɣen. Ay atmaten, win ur nebɣi ara. Donc akka, ttesyin akk amek ara. Kezzar, Kezzar, ssneɣ li Kezzar d irgazen, ma keččini ur ẓriɣ d acu-k. Ah, keččini. Bujemɛa, azul fell-ak, Lili Koci, azul, Smaɛil Cayt, azul, Smaɛil. Ben Ḥemmuc Malek, azul fell-ak, Mennad Seddiqi. A Ben Ḥemmuc, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a gma. Y a aucun souci. Ad nwali Ben Ḥemmuc, s'il est prêt. Ben Ḥemmuc Malek. Azul fell-ak. Ma yella d-yali Ben Ḥemmuc, aql-aɣ, Allah ibarek, aṭas yid-neɣ, akka, a Malik. Ma yella wacu ara d-thedreḍ akk ciṭuḥ, ma tesɛiḍ akka tikti, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ayen akka Ben Ḥemmuc, ulac, tu n'es pas prêt, neɣ? Wellah ar teḍra yid-neɣ a wladi, ar am ccix-nni agwinat deg yiwet la classe, yenna-yas-d, nessen-it-id akk lettra. Ah. Yella yiwen yettxemmim ad d-dessiner lettra. Bac ad d-dessiner lettra. Les élèves akk la classe-nni kmaṣin ttdessinin lettra, ssiɛqa iffeɣ-iten akk leɛqel. Kul yiwen amek, wa icebbeḥ-it, wa ipanturi-t, wa ixdem-it bleu, wa ixdem-it rouge, wa ttdessinin-d akk lettra, kul yiwen amek i d-yettimajini lettra. Mbeɛd sina, ccix-nni ata yettɛedday akk la classe ɣef tewriqin. Très bien, wa s-ifk 3, wa s-ifk 2, wa s-ifk 1, wa s-ifk 0. Kra n leɛtab akk i xedmen akk msakit, cebbḥen-t-id akk ssiɛqa. Wa ixdem-as ṭṭwiqan s rridu, wa ixdem-as les cabines, amek i s-qqaren akkenni, yeɛni kul yiwen amek i t-id-icebbeḥ. Yiwen iḥrec. Iḥrec. Leqbayel akk ẓriḍ, akken llan, xedmen-d akk les trains. Ẓriḍ, kul yiwen ɛetben akk, dessiner-it les phares, wa ixdem-as feu de stop, wa ixdem-as drapeau imaziɣen, cebbḥen-t-id akk, ad d-awiɣ 20, ẓriḍ, ass-agi ad d-awiɣ 20, ad d-awiɣ. Yiwen waɛrab. Azul a Kamal. Yiwen waɛrab ɣef waḥed. Azul a Kamal. Idessini-d les rails-nni kan. Sin ijerriḍen kan akkagi. Ula ur yuli yeɛtib, ur yeqqim ɣef yiman-is. A ccix-nni yettɛedday, sidi, wa trois, wa deux, wa un. Yewweḍ ar winna. Ini-as, ad wen-d-ssineɣ le train, kečč d-ssineḍ ijerriḍen-agi. Ini-as, le train ɣef wacu ileḥḥu a ccix? Ini-as, ileḥḥu ɣef les rails. Ini-as, ah, les rails tigi. Ini-as, tewweḍ-d le train iɛedda. Ini-as, la t-id-xedmeɣ, ickit, ifka-yas 10, 10 sur 10. A kunwi a Leqbayel, ad ken-d-iṣaḥ. Peinture icebḥen dinna, ad ken-d-iṣaḥ, yeẓẓan ad ken-d-iṣaḥ. Ah, netta lfahem ifhem. La, akka Dda Ḥmed, win mi mɛeddi n Ṛebbi-agi. Ttazzalen akk l'islam, Lezzayer, selmiya, xawa, xawa, ddin Ṛebbi-inek, bla Ṛebbi, s wacu lǧib-ik a ddin Muḥemmed, ad tafeḍ, d tiɣirdemt i yellan di lǧib-ik, la carte d'identité tesɛiḍ akken, d askurpyu, apaspuṛ-inek d lafɛa. Identité-inek d la vipère. Tu n'as rien dans ta poche. Anda tuciḍ ad tettwaqseḍ, ad temmteḍ, ad temmezleḍ. Adieu les origines-inek. Adieu les origines-inek. Adieu les origines-inek. Adieu fell-ak. Adieu fell-ak. Lislam-agi tessexdameḍ akka, d lafɛa m sebɛa iqerra. Lafsa, lafsa m sebɛa iqerra. Sebɛa iqerra i tesɛa. Tfehmeḍ? La carte d'identité-nni tesɛiḍ deg lǧib-ik d askurpyu. Apaspuṛ-ik d la vipère. Tu n'as rien, ay aqbayli. Ma bɣa ad temmteḍ, mmet. C'est une vérité. Selmiya, selmiya, ad tazzaleḍ, ad tuqameḍ, ad tettqizzibeḍ. Ḥna Aɛrab, nta, kečč iẓẓan keččini. Kečč nta Aɛrab, ruḥ iḥreq ddin Ṛebbi-k ar Lyamani. Ruḥ ad k-waliɣ i l'Arabie Saoudite iḥreq ddin n baba-k. Ruḥ kan ad tɛiceḍ din. A ccmata. Axi d Aɛrab keččini. Ruḥ ad truḥeḍ ar Moyen-Orient. Ruḥ ar la Syrie a sidi. Ruḥ ar la Syrie ad tɛiceḍ a sidi. Ruḥ ar Palestine. Ad k-nwali. Ccmata. Drapeau, drapeau, n wid i sen-yefkan. Ẓran belli Aɛraben-agi asmi i d-kecmen. Amek i d-kecmen? Nekkni d Leqbayel i ten-iceččen, mmuten i ccer, mmuten i laẓ. Ass-agi, drapeau-nneɣ xaṭi-tt, drapeau les Palestiniens, ih. Acu yexdem akk s Palestine, qui est à 4000 kilomètres? Acu yexdem akk Palestinien? Acu yexdem, yerḥem baba? Acu s-ixdem i waɛrab Palestinien tura mi t-id-supporti? Yak d aqbayli i t-iɛawnen. Mi sen-theddrem ara neɣ amek? Neɣ mi k-d-yenna kan, astaɣfir Allah, lḥemdullah, ilah, awer takim akk. Neɣ ma tuqeɛ-d Ṛebbi-nwen, c'est bon, hein? Ça fait 2 ans yagi, ad nettɛeggiḍ. Win yebɣan ad yaku, c'est le moment. Mačči d Aɛraben i tt-yesṭerḍqen. Nekkni i tt-yesṭerḍqen, c'est les Kabyles i tt-yesṭerḍqen. Leqbayel i tt-yesṭerḍqen. Leqbayel i yesseɣlin le pouvoir-agi, mačči d Aɛerbuben. Ḥader ad s-teqqarem d rebɛa ičewčewen i Algerwa. Iyyaw iniɣ vendredi, ur ttruḥut ara Alger. Ad twalim acḥal ad d-grin yid-s. A Leqbayel. Ruḥet ar Tizi Wezzu. A Leqbayel yellan di Bumerdas, ruḥet ar Tizi Wezzu. Ruḥet ar Bgayet. Kra n win yesɛan les origines Algerwa, neɣ n Bumerdas, neɣ acu, neɣ d awehrani, neɣ d aqbayli, ad iruḥ ar tmurt-is, ad iruḥ ar la wilaya-ines. Ad teẓreḍ acḥal ad d-igren. Algerwa-agi, yettarran ima, yettuqamen ticikurt dagi. Azul a Dda Ḥemma. Azul fell-awen, azul d Ḥma a gma, ça va? Ur k-yuɣ wala. Wala ar ça va, ur ɣ-yezgil wala diɣ. Ih, ṣṣeḥ, tgerrzem akka kra. Ah, ça va tura, niqal lɛar helkeɣ, mais ça va. Sɛiɣ kan la rotule, la rotule de mon genou qui s'est déplacée, mais ça va. Ay, ay, yettruḥu uqcic-agi, je n'arrive même pas ad ihḍer akk. Ulac. Ahat ad d-yuɣal. Ad nruḥ ɣer Sufyan Belḥaǧ. Wagi ad d-yasen Ccerfa, Behlul normalement, les Belḥaǧ, normalement, Ccerfa, Iɛeẓẓugen. Ula d aql-aɣ 382 yid-neɣ, winna d afami. Suyam-nni, winna, CEG ur yesɛi ara 382-agi. Élève. Ɛmer Ḥuḥac, azul fell-ak a Ɛmer. Amek tettiliḍ? Azul fell-awen arkulli, a leḥbab, azul d aḥmayan. Acḥal ayagi ur k-nwala ara a Ɛmer Ḥuḥac? Wellah, acḥal ayagi ma nwala-k. Wellah. Ur ẓriɣ ara Ɛmer Ḥuḥac, amek ma yemɣi-d kra ddellaɛ, ma yemɣi-d kra ifelfel. Wala nekk aha ẓẓiɣ akk tura deg uxxam-agi ajdid i sɛiɣ akka, sɛiɣ deux jardins. Yiwen ujardin aha xedmeɣ-t akk, ẓẓiɣ ayen ilaqen. Ad nuɣal ad nehḍer ciṭuḥ diɣ wayen ɣef ddunit-agi akk i nettwali. Tewweḍ yiwet teswiɛt anda a baba ṭṭef-iyi amecṭuḥ, ameqqran zemreɣ-as. Tura, nekkni a wladi, ay imecṭuḥen-agi, bon, tzemrem-iyi, c'est normal. Tzemrem-iyi, ahat, ǧhada. Ah, c'est normal, keččini tesɛiḍ les pecs, ah, zeɛma i tewteḍ, i tenɣeḍ s lbunya neɣ acu. Mais ad k-wteɣ s lɛeqliya, ad k-id-awiɣ daxel n wasif, ur ẓriɣ même pas n wasif. K-wteɣ s l'intelligence, ur ẓriɣ même pas n wasif. Voilà, donc, ilaq ad teẓrem akkagi. Xaṭer tettili ce qu'on appelle l'équilibre. Ulac, ur tezmireḍ ara ad ternuḍ yiwen, xas d amɣar, xas d agrud amecṭuḥ. D'ailleurs, ẓer amek i sen-qqaren i warrac imecṭuḥen? Les bébés, qqaren-asen des monstres. Ur s-tezmireḍ ara i uqcic amecṭuḥ keččini. Un bébé ur s-tezmireḍ ara. Ad k-iqelleɛ, ad k-ikellex, il va t'avoir. Il va t'avoir. Un bébé, il peut te... Ad k-ikellex. Anef tura lɛebd meqqren, qui a vécu, i ijerrben, i yesɛeddan lḥayat-is di ddunit, tout ça. Ma yezwar-ik ar ddunit, iḥrec xir-ik. Xas, peut-être, ṣṣeḥḥa ahat ass-agi ad tɣelbeḍ, tesɛiḍ 25 ans, mais lukan asmi yesɛa 25 ans, kečč tesɛiḍ 25 ans, ad temqabalem, d'accord. Tewweḍ teswiɛt anda baba ṭṭef-iyi amecṭuḥ, ameqqran zemreɣ-as. Tzemreḍ i umeqqran keččini. Bon, tura, xaṭer ẓriɣ aṭas ay d-ifehmen acu lmeqsud-iw, meɛna wid ur nefhem ara, wellah ma sfehmeɣ-as. Je m'en fiche, c'est bon. Llant kra n temsal nniḍen daɣen, takit, teɣram akk. La plupart des Kabyles, ils sont instruits, sauf ugad yettruḥun ar lǧameɛ, widak ils sont désinstruits, parce que xas il est instruit, yuɣal désinstruit iman-is, yuɣal yedétruit iman-is. Xas il est instruit, yuɣal yedétruit. Xaṭer lǧameɛ, c'est une destruction de l'instruction. C'est une destruction de l'instruction. L'instruction, si tu vas à la mosquée, n'avance pas. Tu peux pas t'instruire en allant à la mosquée. Mačči ala la mosquée, hein. Tout ce qui est religion, ama d le christianisme, ama d, beaucoup plus l'islam. Si tu t'instruis, tettruḥuḍ ar lǧameɛ, tu détruis ton instruction. Donc tu n'avances pas. Ad txedmeḍ un pas en avant, deux pas en arrière. Alamma temmuteḍ dayen, tu n'as rien foutu. Tu ne connais rien. Voilà. Tagi mačči inu nekkini, mačči nekk i tt-id-yennan, d ayen ɣriɣ nekkini ar wiyaḍ. Donc, voilà, yiwen yettɛici di lḥebs, mbeɛd yella yeqqar, umbeɛd skecmen-as la religion, nnan-as, puisque lḥebs i telliḍ, ilaq ad tɛenniḍ Rebbi, akka, tu vois, xaṭer ma tṛumarkim, la religion, c'est quand on est dans une mauvaise impasse qu'il intervient. Mi ara yili yemmut wabɛaḍ deg uxxam-ik, mi ara yili txedmeḍ l'accident, mi ara yili thelkeḍ, mi ara yili dinna i tettazzal la religion ɣer ɣur-k. Ah, ḥader ad tettuḍ Rebbi, ad temmteḍ, a sidi, tfu, ḥareq ddin n Rebbi deg yemma-s n Rebbi-inek. Ad mmteɣ axir, ad xedmeɣ l'accident, ad mmteɣ umbeɛd. J'ai pas besoin de ta religion. Tfehmeḍ? Asmi ṣeḥḥaɣ ara yi-tissineḍ. Ma d ṣṣeḥ tu as une religion, mi ṣeḥḥaɣ akken ay tissineḍ, ay tɛawneḍ. Tfehmeḍ? Mačči dans la mauvaise impasse. Mačči mi yemmut yiwen neɣ yemmut baba, ay d-tzedmeḍ nekkini, ay tettkellixeḍ s tɛerbubt-ik. إليه راجعون, neɣ إليه, tfu, ḥareq ddin yemma, yemma-kum. Ṣṣal ṛṛas, a ccmayt. إليه راجعون. Ilahi iẓẓan. Toute la vie inu ɛaceɣ-tt إليه راجعون. Deg wasmi d-kkreɣ mmuteɣ. Sagi mmuteɣ kif kif, c'est la même chose. Ɛaceɣ meḥsub, neɣ? Kkreɣ-d ɛni ɛaceɣ. إليه راجعون، إليه راجعون. Luleɣ-d إليه راجعون، mmuteɣ إليه راجعون. Xix. Ccmayt. Mazal ad tettamnem, mazal tettneḥcamem ara. Ruḥ ad takim ciṭ, ruḥ ad teɣrem. Ahan, tesɛam akk les paraboles, a ddin n Rebbi Muḥemmed. Walit akk leǧnas amek ttɛicin. Anwa lǧens-agi yettabaɛen Leqran, ikcem ǧahennama, neɣ yella iruḥ-d wabɛaḍ deg-sen, ahan yenɣa-t Ɛezrayen. Ad lekdeb akk a ddin n Rebbi-nwen. Ur ttamnet ara. C'est pas vrai. C'est faux. Acu n lǧennet? Ilaq ad teẓẓalleḍ ad tkecmeḍ lǧennet. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet, a sidi. J'ai pas besoin. Je veux vivre. Luleɣ-d bac ad ɛiceɣ. Tewwet zzelzla i Cclef, uɣalen akk d inselmen. Tewwet zzelzla i Bumerdas, uɣalen akk d inselmen. Ayɣer uqbel ad tewwet zzelzla, tuɣalem d inselmen, ih? Tewwet zzelzla i Tizi Wezzu, uɣalen akk d inselmen. Din i tettprofitim i l'humain, un être humain. Un être humain, qu'est-ce que c'est qu'un être humain ? C'est un grain de sable dans l'océan. La nature humaine, d acu-tt? Un grain de sable dans, une boule d'air ar daxel idammen ad temmteḍ. Ayɣer ara tessexlaɛeḍ s la religion-inek keččini? Iwacu, pourquoi tu me fais perdre encore du temps ? Je sais, je le sais ça. Ẓriɣ-t, ssneɣ-t. Mačči arma truḥ ad tperdiɣ lweqt-iw, ay d ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad tebnuḍ i warraw-ik, ruḥ ad tɛiceḍ, parce que ad temmteḍ. Ur yi-d-qqar ara ruḥ ad teẓẓalleḍ parce que ad temmteḍ. Ini-d ruḥ ad tɛiceḍ parce que ad temmteḍ. Va construire. Ruḥ, aql-ak txeddmeḍ, bnu axxam. Ad t-id-afen warraw-ik, warraw n warraw-ik. Ur yi-d-qqar ara ruḥ ad teẓẓalleḍ, ula ruḥ ad bnuɣ, ad truḥ ad teẓẓalleɣ. Si je perds 4 heures par jour en priant, au lieu de perdre 4 heures par jour en construisant, je ne suis pas gagnant. La religion, ur ilaq ara akk ad tili deg wulawen-nwen. La religion, ma tebɣiḍ texdem-itt sans t'influencer, sans être influencé. Bla ma tewwi-yak la carte d'identité-inek s taɛrabt. Alors kečč d aqbayli, a ddin n Ṛebbi. Ayen akka Iṭurkiyen-agi sɛan d inselmen, yerna heddren taṭurkit, yerna sɛan lekwaɣeḍ s tṭurkit, mačči s taɛrabt. Neɣ ḥaca nekkni kan i ilaq anda neẓẓal ilaq ad nawi la carte d'identité s taɛrabt. Ad tɛuḍ ɣer l'Indonésie, c'est une langue, neɣ ala? Lekwaɣeḍ-nsen s l'indonésien, neɣ ala? Xas d inselmen. Deg les Chinois llan yinselmen, mais Ccinwa i d-yesken la carte d'identité. Amek ddin n Ṛebbi n uqbayli-agi? Anda ara tessiwḍem a ddin n Ṛebbi-nwen? Atan Ɛli Ḥeddad di lḥebs. Ḥmed Uḥya i lḥebs. Akken akk ara tura teḍru yid-wen. Ad d-yaweḍ akk wass-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. A les KDS ifuḥanen. Ay ixewwafen. Ay iṭururuten. Tugad d ɛezrayen. Cab ixdem ɛezrayen akka kemmin? D acu kečč d aɛrab neɣ? Leqran axi s taɛrabt. Akken mačči d aɛrab ɛezrayen, c'est tout. Akini ruḥ ar texxamt-ina nniḍen. Ih. Ur k-ittarra ara anda llan lɛerbub. Maca ad terwi fell-ak. Ma tettamneḍ ɣas Leqran-agi, abla Rebbi ad terwi fell-ak. Akini d acu-k, akini d aqbayli. Acu txeddmeḍ dagi, ḥerq ddin n baba-k? Acu ɛezrayen tẓalla, inɛel ddin yemma-k, anwa k-yennan ẓẓal? A ccmata. Qui t'a dit ẓẓal? Anwa k-yennan akk ad teḥfeḍ ddin n Rebbi, taɛrabt-agi akk? Xi d aqbayli keččini. Amek d mmi-s n Bexta keččini? Ala, nekk d mmi-s n tmaziɣt. Qu'est-ce que tu fous ici? Abɛaya, l'enfer, inɛel ddin yemma-k. Anda akka tẓureḍ akk iruḥ. Ur terbiḥeḍ ddunit-ik, ur terbiḥeḍ laxert-ik. Ahat tettḍargem akk, ad ken-ttkellixen akk. Ṛṛuqya, ayen, ssiɛqa. Ccmayt. Pourriture de Kabyle. Vous êtes une pourriture. Vous avez peur de quoi? Tukrem, txedɛem. Ḥaca wi ken i ken-yeččan. Anta la race ur nɛedda ara ɣef ddin n Rebbi neɣ ddin n Muḥemmed? Les Byzantins ččan gar-aneɣ, les Carthaginois ččan gar-aneɣ, les Romains ččan gar-aneɣ, les Vandales ččan gar-aneɣ, Aɛraben ččan gar-aneɣ, Iṛumyen ččan gar-aneɣ, les Turcs ččan gar-aneɣ, les Phéniciens ččan gar-aneɣ. Nxemmel aṭas lxir nekni, i wacu ara neẓẓal akka? Aṭas lxir i nexdem. Ineggura d lɛerbuba-agi ass-n gar-aneɣ. Aneggaru d Butefliqa yekfa-yaɣ lpiṭrul nneɣ, c'est kabyle. C'est amazigh lpiṭrul-nni. C'est africain. Aha ččant, d ayen nexdem lxir aṭas. I wacu ara ẓẓalleɣ tura nekkin? Ad ttleɛliɛen s les châteaux la Suisse. Ad ttleɛliɛen s les châteaux Champs-Élysées. Vive les Juifs! Ɛeddan-d, newwi-d nekk nuker-d ɣur-sen. Inɛel ddin n Rebbi-nwen. Anwa ur tettili ara yemma-s akka? Akka. Mačči akka i tettel yemma-twen. Mačči la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah i tettel yemma-twen. Anwa ur tettili ara yemma-s s wakka? S la croix n Jésus-Christ. Anwa ur neḍhir ara i Leqbayel? Wi tt-ilan ṭṭhara? Lɛerbub, mačči lɛerbub, les Juifs. Ur kellxen ara les Juifs. Nekkni ayen ikellxen nuker-d ɣur-sen. Anwa d-isnulfan les tribus? Anwa d-isnulfan tajmaɛt? Sɣur-sen akk i d-newwi annect-agi. Ɛawnen-aɣ. Tagrawla d acu-tt? C'est juif. Aɛerbub d acu i yexdem? Acu i k-d-ifka uɛerbub? Il t'a détruit. Ikkes-ak yemma-k, ikkes-ak baba-k, ikkes-ak tameslayt-ik, ikkes-ak akal-ik. S wacu? Qul huwa Allahu aḥad, Allahu aḥad, Allahu, tuḥ ara ddin Rebbi n yemma-k. Ha-tt-an tektabt-ik. Ḥwaǧeɣ ara taktabt-ik. Ffeɣ syagi, inɛel ddin yemma-k. Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Lxir d-tufiḍ zik yekfa, c'est bon. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi, aɛṭiken ṣṣaḥa kunwi d-ittabaɛen, tanemmirt-nwen. Lameɛna, a Leqbayel, ara wen-qqareɣ ad ken-ihdu Rebbi, vendredi-agi, ulac selmiya, selmiya, ulac lɛaṣima, ulac xawa, xawa, ur ttruḥut ara akk ar ddin n Rebbi-nsen. Un Algérois kabyle ad iruḥ ar Tizi Wezzu, ma yella de Tizi Wezzu. Un Algérois kabyle de Bgayet ad iruḥ ar Bgayet. Un Algérois de Tubiret ad iruḥ ar Tubiret. Ad twalim acḥal ad d-ggren yid-sen. Ad twalim ur ttazzalen ara am yeqjan ar ɣur-wen, ya Leqbayel xedɛet-una, rwaḥu ɛawnu-na. Ma nɛawen-ak ay Lɛerbi, ya ṭeḥḥan, ya baṭar, ya lkafeḥ, ya lkafer, ya ccmata, ya ṣerraq. Ad k-d-awin ihi aqbayli, ihi la transition-inek ihi. Ad k-d-awin iẓẓan, ad k-d-awin. Ad k-d-awin yemma-k, yemma-k. Walaɣ tidak i d-wwin, ticeṭṭaḥin-nni-nsen i d-wwin. Ticeṭṭaḥin i ttawin ar waɛraben akk n Cɛufa, ar waɛraben n Wad Ɛisi. Walaɣ-tent. D tidak ara wen-d-awin d les ministres. Ad keḥḥlet kunwi imir. Ruḥ ad tkeḥḥlem. Aɛrab d axeddaɛ. Aɛrab ulac laman deg-s. Aɛrab ilaq zik-nni ttawin-ten-id kessen. Ass-agi ttawin-ken ad tkessem. A zik nekkni i d-ittawin kessen. Tura kunwi d Leqbayel ara ruḥen kessen ɣer ɣur-sen. Yerna s idrimen-nwen, s wakal-nwen, s lpitrul-nwen. Soulevez-vous, Kabyles de merde! Soyez courageux! Aberkan-agi tettwaliḍ akka, yerwa lḥif ɣef ddin n Ṛebbi, lɛerbub-agi. Ɛyiɣ ttemderkaleɣ ɣef Ṛebbi deg yemma-tsen nekkini. J'ai passé la prison à cause d'eux. Je suis en France à cause d'eux. Leqbayel-agi yettlaɛniɛen dinna, ttɛicin i Fransa u ttruḥun ar dinna. Parce que sɛan! Wa yesɛa weltma-s yefka-tt i uǧadarmi, wa yesɛa nanna-s yefka-tt i wabɛaḍ des officiers de police dinna d aɛrab. Daymi ttruḥun, wama bla Ṛebbi ma kan ttin. A lukan a Mḥemmed Aberkan. Yessetma akked Leqbayel i t-yuɣen. Ayetma akked Teqbayliyin i yuɣen. Allah ma yezmer ad iruḥ ar dinna. Am Ferḥat Imaziɣen Imula. Lukan yessi-s uɣent-t waɛraben dinna, les officiers de police. Si atan dinna. Lukan arraw-is uɣen akk yessi-s les officiers dinna, yessi-s les capitaines, yessi-s les commandants. Si atan Ferḥat dinna. A Leqbayel ur ɣ-ttblufit ara, xaṭer ad d-nini aṭas n leḥwayeǧ ad d-nini fell-awen. Ugad-agi llan ugad i d-yettskanen iqumam-nsen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Alors qu'ils ont des liens de parenté. Wa akked Ḥmed Yuḥya, wa akked Weld Ɛli Lhadi, wa akked d Ɛmara Ben Yunes, wa akked d Ɛli Ḥeddad, wa akked, je vous connais! Ssneɣ-ken akk, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Yiwen yiwen. A Ɛebus, ad wen-d-xedmeɣ la liste-nsen. Alors, skan aqamum-ik i live, ay d-tiniḍ nekkini aql-i ruḥeɣ melmi yeɛǧeb, ad d-ffɣeɣ melmi yeɛǧeb, yerna ad d-thedreḍ ɣef tmurt. Yerna ad d-tekkeḍ ɣef le pouvoir. Kan d Ḥmed Aberkan ad ikecmen ar tmurt, a bla Ṛebbi ar teɣbun. Ur sɛiɣ ara nekk weltma ɣer l'officier de police. Ur sɛiɣ ara nekk nanna ar le commandant. Neɣ ar mmi-s n Belgayd Ṣaleḥ. Arrêtez vos conneries. Saɛid Racdi, azul d aḥmayan a gma fell-ak. Iwacu akk tettbluffim, iwacu akk, nettoyez-vous. Ṣfut iman-nwen. Alamma s Leqran ad ṣfuḍ. Alamma tettẓallaḍ ara, Leqran c'est une couverture i s-txeddmem. Mais ṣṣeḥ, ṣṣeḥ-ik, tu es quoi? La vérité-inek, udem-ik, akka i d-iskan Ḥmed Aberkan udem-is. D acu d udem-ik? Ur xeddmeɣ ara taberṣadit nekkini. Ur xeddmeɣ ara, ad xedmeɣ lekfen asmi ara mmteɣ, c'est tout. Nekk d drapeau imaziɣen. Ur xeddmeɣ ara la couverture i ddunit-iw nekkini. Nekk ul-iw d aga. Ul-iw d iles-iw i d ul-iw nekkini. Ma heddreɣ nekkini, iles-agi yettuɣal ar wul, ul ssalayeɣ-t-id. Arrêtez vos conneries. A Leqbayel, vous allez être trahis encore une quatrième fois. Xaṭer akk ad txeẓrem l'histoire, ɣret l'histoire a ddin Ṛebbi, ruḥet ar Google ad teɣrem. Sellkem-aɣ ulac, skubrem-aɣ ulac, tergmem-aɣ ulac. Yiwen n Ferḥat irgem drapeau algérien. Et c'est vrai, c'est pas notre drapeau, eh. D taṛumit i tt-ixedmen. A bɣut neɣ qqimet. Il nous appartient pas. Les couleurs vert-nni ẓram wi t-ilan. La couleur blanche ẓram wi tt-ilan. Aggur-nni ẓram d acu-t. Les étoiles-nni ẓram d acu-t. Ur ẓram anwa tt-ixedmen, d taṛumit. Émilie d tameṭṭut n Msali Lḥaǧ. Uxaḍen-tt di Fransa. D acu n drapeau? Ilaq ɣer la poubelle ad truḥ, eh. Ah, c'est une vérité, eh. Kelxen imawlan-nneɣ, kelxen lejdud-nneɣ. Ur mmuten ara lejdud-nneɣ ɣef drapeau. Lejdud-nneɣ mmuten ɣef tmurt. Mmuten ɣef l'Afrique. Ur mmuten ara ɣef ucifun am winna. D acu teṭṭerrigem akkagi? C'est vrai, ilaq ɣer la poubelle ad truḥ, eh. C'est la vérité. C'est pas lejdud-nneɣ i ixedmen la l'hymne national, la qasaman-nsen, la drapeau-nsen. Mačči d lejdud-nneɣ i tt-ixedmen. Mačči d les Algériens i tt-ixedmen. Mačči d Aɛraben i ixedmen, mačči d Bnu Hilal i ixedmen drapeau-agi. D taṛumit. En collaboration avec les Turcs, les Ottomans turcs. Luk d Iṛumyen. D tameṭṭut n Msali Lḥaǧ, Émilie, tessnem-tt akk. Nɛawed-as-d u nehḍer. C'est pas pour ce chiffon que nos parents sont morts. Je le dis, je le redis. Wellah ar kra n win ay yesburen drapeau-nni, ar ddeɛwessu ara yawi. D'ailleurs, la plupart ttmaten par accident, ttehlaken aṭas, ẓriɣ, kra n win ay yesburen drapeau-nni, ad taɣ lḥaǧa. Malédiction. C'est une malédiction, ce drapeau. Il nous appartient pas. Drapeau-nneɣ nekkni d Imaziɣen. Drapeau n tmaziɣt, nekkni i tt-id-ixedmen. A xuya, ma bɣan waɛraben-agi yellan di tmurt ad xedmen drapeau, ad tt-id-xedmen, maɛlic, puisqu'on vit ensemble, akka i k-yenna Muḥend Fellak. Ah, wallah, ma neẓra anwa i d aqbayli, ah, ma neẓra anwa i d aɛrab. Maɛli meqqar s drapeau-nni-nsen, ahat ad neẓra belli d aɛrab. D acu ara wen-d-nernu? Vous n'avez rien appris. Vous avez appris. Vous connaissez tout tura. Tessnem kullec. Teẓram akk asmi ttɛeggiḍeɣ Bouteflika d amerruki. Teẓram akk belli asmi ttɛeggiḍeɣ wigi ken-iḥekmen akka mačči nneɣ. D Imerrukiyen. En plus, mačči d Imerrukiyen, lukan d Imerrukiyen, mreḥba yes-sen. D arraw n Bnu Hilal. D Aɛraben i yesṭalin di zik deg winat. Di Wad Nnil. Ami d asmi yemmut Dziri, ami d asmi fiblin akk zzuɛama-nni n Leqbayel irkelli, ad kecmen-d imir ami, yenna-ak Ibn Xeldun, d ajrad. Ttjur, ttjur, tteqlaɛent-d ar iẓuran, ṭṭamaɛen acu yellan daxel. Yuɣal ulac, la terre rran-tt aride. Rien. Rien à manger. Ibawen, ibawen, ad ččen ibawen-nni sufella, wa ad rnun iẓuran ad xezzren acu yellan daxel. Wigi d Aɛraben. Sont là pour détruire. Wigi mxan Aɛraben. Si vous voulez être des Arabes, nekk a gma, nekkini ur bɣiɣ ara ad iliɣ d Aɛrab. Nekkini dayen ɛyiɣ. Mi kecmeɣ, mi wteɣ afus-iw ar lǧib, ay d-teqqes tɣirdemt. La carte d'identité. Mi xedmeɣ akka aéroport, ṭṭfeɣ-d ma passeport d la vipère. Ay d-teqqes la vipère. Apaspur-iw yuɣal d la vipère. S taɛrabt. Mais jusqu'à quand? Arraw-nneɣ rran-ten d lafɛat. S taɛrabt. Ur ttemsefham ara akk gar-aneɣ. Entre frères nuɣal yiwen salafiste, yiwen wahabiste, yiwen ɛerbubiste, yiwen qbayliste, yiwen, entre frères nuɣal d imjuhad gar-aneɣ. Mi teffɣeḍ i taddart ur teẓriḍ uma tiliḍ axir. A xuya, ma tebɣam ad nuɣal d Leqbayel, ad nuɣal d Leqbayel. Ma tebɣam ad tkemmlem akka, kemmlet. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa kunwi d-ittabaɛen irkelli, smeḥt-iyi kan, axaṭer je suis un peu malade. Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, parce que moi, ça me touche. Ça me touche vraiment, tout ce qui se passe. Mais le seul conseil que je vous donne, le seul conseil ara wen-d-fkeɣ, nekkini ayen ara wen-d-fkeɣ, akk nnaṣiḥa, akken i s-teqqarem s taɛrabt, neɣ un conseil, neɣ amek ara ken-weṣṣiɣ, tixret i sselmiya-agi, tixret ḥna xawa-agi. Beɛdet akk i wannect-agi, parce que vous êtes en train de jouer avec des serpents. Ad tettwaqsem akk. Ur leɛɛben ara medden s uzrem, ur leɛɛben ara medden s tmes. Times tḍegger-as aman. Azrem rwel fell-as. Rewlet ɣef izerman. Times tḍeggret-as aman, sexsit-tt. Ruḥet ad txedmem la marche-nwen di Tizi Wezzu, anda tzedɣeḍ. Ass-agi tettiliḍ Tizi Wezzu, tettruḥuḍ ɣer lɛaṣima. Ass-agi win akken lɛaṣima, qbayli-nni lɛaṣima, ɛni iruḥ ar ɣur-k ar Tizi Wezzu. Ad nwali lɛaṣima-agi-nsen, i yettawin drapeau n Palestine, ugin taqbaylit, ugin drapeau imaziɣen, ugin drapeau kabyle aussi. Ad teẓrem amek ad teḍru yid-sen. Xaṭer ḥaca win yewten d win yettewten i yeẓran. Il faut changer de tactique maintenant. C'est vrai. Teddam i lɛeb, teddam deg waḍu. D inselmen, kečč d aneslem, netta d ineslem, d ineslem, d ineslem. Ala! Ruḥ kan ihi a Turki, imi ixdem lgirra, ruḥ ɣur-s, axi d ineslem. Ulac. Ala, ala. Ur leɛɛbeɣ ara ɣef uxxam-iw nekkin. Dagi zemreɣ ad wen-d-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-ittabaɛen, tanemmirt-nwen, Leqbayel ɛzizen, ḥemmleɣ-ken aṭas, dagi zemreɣ ad wen-d-nini.